Ottún foijjonto imandar, mumin, dabi goille noóibo, noóibo, noóibo. Añí musolman, añí mujahed, kokóno hobe na. Añí Arkanor fua, noóibo. Añí Arkanor boin, noóibo. Zottún foijjonto nizor zamaire jihadolla toiyar nogoros, honódin ói nofaribí. Añí Arkani, añí musolman, nizor fuare zottún toiyar gorí di nofaros, nizor báiyore, nizor bafore, boyos thík asé dé óile bafore redi gorí de. Bafore hoó, zamaire de, fuare de, báiyore de, ó fut, Arkan ar, ó fut, Busidong ar, Rasidong ar, Coktor ar, Mambor ar, Fattorkila ar, Aikkaf ar, Mongdu ar, Tombazar ar, Busidong ar, ó fut, Boli Bazar ar, Cab Bazar ar, Foira Bazar ar, héçe zedún maa boinaindóre zulum gorér, zorai der, híin añárar maa boinain, añárar goríbolla maa boinain, taráre basaibálla ó fut, toré añí biyaiyí dé, eçé Kutufalong market goríbolla noó, toré biyaiyí dé, Boli Bazar market goríbolla noó, toré biyaiyí dé, sakori goríbolla noó, toré fonná foraiyí dé, morotfua hísabe toré añí dud hábai. Toré añí feçot loiyí dé, dud hábai, lalon malon goijjí dé, toré maiyafuaindór fuare fisé fisé sóori goríbolla, thiañ háibolla noó. Ó fut, toré añí banaiyí dé, alem banaiyí dé, banai imamoti goríbolla noó. Ó fut, toré muhaddes banaiyí dé, bana Buhári foraibólla noó. Ó fut, toré añí háfez banaiyí dé, bana tarabi foraibólla noó. Ó fut, toré añí mastor banaiyí dé, bana sár óibolla noó. Injuri sár óibolla noó, bana mastori goríbolla noó. Ó fut, toré banaiyí dé, ek lombor Arkan azad goríbolla, maa boinaindóre basaibólla, zoledde onniyaibolla, dil cánti goríbolla, Arkan hári loiyóre gulamittún basi, zodi cóhid óile, añí cóhidor maa óibolla toré biyaiyí dé. Subhánallah bolen. Ó maa boinain, zamaire ejazot do, nisilo, fuare ejazot do, nisilo, bafore ejazot do, nisilo, báiyore buza, báiyore buza. Zodi nobuzos, imandar dabi nogoris, imandar dabi nogoris. لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Hozorot Anas rodiyallahu anhu, sóiyi sáhaba rewayat goijjé. Hé hísabe hoódde, ó maa boinain ól, ó bazi ól, ó báiyain ól, zeilla niki Salahuddinore hoóil bafe, ó fut, yá gura, tui kélar moidanot ká, abba said diri ekkena kélai de. Ó fut, toré añí kélaibolla biyaiyí dé noó, hoódde íbar nam Nojumuddin Ayyubi, rahmatullah alaih. Ki nam? Nojumuddin Ayyubi. Hoódde, ó fut, añí toré biyaiyí dé, zormo diyí dé, lalon falon goijjí dé, toré fali dé, ekkán uddecco ki? Baitul Mukaddas hári loibolla, Mosjide Aksa hári loibolla, Israilottú beimanottú hári loi azad goríbolla, toré añí folo, toré biyaiyí dé. Ó Salahuddin, mone raik, Henrelottú di fua, imanor jozba loi, maye jozba tuli dito, Hasina binna, jihador hotá hoito fuare, uskani hotá hoito, imanor hotá hoito, Hozorot Hanzalar, Musab bin Umairor, Hozorot Yaser, Amr bin Jumuhur, Hozorot Hamza, Haled bin Walid, Hozorot Umar, Hozorot Abdur Rahman, héndilla sáhaba keramor itihas ókkol tuli dóitto, hoito Hozorot Hubaibor, sáhaba keramor, gura gura sáhabar, leng sáhabar hotá ókkol, Amr bin Jumuhur rodiyallahu anhu, tarar hotá hoi, uskani hotá hoito hare? Maye Salahuddinore, baf Nojumuddine hoito, ó fut, Mokka kengori loiye, hoi faron né engori, hare buzaito de, sebok dito fuare. Ó fut, Haled bin ekzon, Haled bin Walid ekzon, Jordanore bouta gari dil de Muktar zuddor maze, ó fut, nouwan tolowar báñgi felail, Haled bin Walid ekzone azad gorí felail. Ó fut, 60,000 kafer loi Haled bin Walid ekzone gil de, 60 zon loi ekzone durai de, ó fut, 60,000ore, 60 zon loiyore, héçe uin beggín fisone. Ó fut, Haled bin Walid rodiyallahu anhu ekzone nouwan tolowar báñgiyore 2 lak beimanore jahannamot diye kessú dabaiye, Jordanot bouta gari diye, tottú hári lowa foribo, tottú Folostin hári lowa foribo, Mosjide Aksa, Baitul Mukaddas, beimane fecab gorer, hári loiyore azad gora foribo. Ó Salahuddin, monot raik, baf duniyattú giyói, ma giyói, fua thennin de, himmot gore, dua gore, mamur, sattoro, mujahed, hozzon toiyar goijje, arek dinot de aiyó, کہاں جا رہے ہو؟ فلسطین میں۔ کس لیے؟ آزاد کے لیے۔ مال کیا ہے؟ درکار نہیں، درکار نہیں۔ وإن الله على نصرهم لقدير۔ اللہ نے کہا، پھر کہا، إن الله معنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ پھر کہا، إلا تنصروه فقد نصره الله۔ اگر honikka zodi modot no gore, اگر کوئی نہیں ہے صلاح الدین کے ساتھ، دیش بھی نہیں ہے، مال بھی نہیں ہے، بھائی بھی نہیں ہے، بہن بھی نہیں ہے، إن الله معنا، لا تحزن، إن الله معنا۔ کوئی نہیں ہے، ہاں، اللہ ہے ساتھ ہمارا، اللہ ہے، انشاءاللہ۔ Hén hoi tolowar átot loi Salahuddin giyé, híbar nam óilde Sultan Salahuddin Ayyubi. Subhanallah bolen. Babar nam Nojimuddin Ayyubi. Uggwá fua Folostin lati mari hári loi bouta gari dil de direct. Híba óilde morotfua. Baf maye tattala morotfua. Ei morotfua sóiyi, fuayo sóiyi. Aijjó hoó Folostinottún eçé toblig jomaat aile hoó bole, e Mosjide Aksar dháke zaile bole awaz aiyé fán lage. ارے صلاح الدین کہاں ہے؟ صلاح الدین کہاں ہے؟ Awaz aiyé hoódde. Héndilla bazi ól, añára Ruáingar feçor bútore Kutufalongottú Nasari Fak foijjonto héndilla uggwá fua no biya nái. Ó ma boináin, dud hábaiyó de héçe bútore fuain nái. Dud hábar hára hábaiyós, kiyólla hábaiyós? 2 bosór. Feçot kiyólla loiyós? Hálla loiyós. Zonom kiyólla di? Hálla di. Ki haze? Market goríbolla, sakiri goríbolla, bana imamotilla, bana madarasalla, bana tiyalla, ke bana bidecót zai tiya hamaibolla, saraibolla, dhoórobolla, dhoórobolla. Kiyólla? Bol fori giyói. Kiyólla? Kiyólla di? Bái, yián buzáite, kiyólla fuain biyaiyí de? Kiyólla elóm foijjí de? Kiyólla aziya eçé sakori kiyólla? Hoóde huzur, zedún goribi gor, tarforeyó bacá, tarforeyó digiri 11 loiyós, tarforeyó Bormaiya. ID card 14 wan, tarforeyó Bormaiya. Bilding 10 tola, tarfore Bormaiya. BMW gari asé, tarfore Bormaiya. 10 kani zaga, tarfore Bormaiya. Dhaha Cox's Bazar Sitang bilding, tarfore Bormaiya. Kanada, Amerika zai bilding goijjós, toó Bormaiya. Asól kard no dibo. Zehetu ziín goribi gor, hé hísafe, ó bazi ól, gairot asó dóile, soittobadi morotfua, híjara no, adá híjara no dóile, Allar loi wada goríyore, Arkan hamara hai, Arkan añárar, Arkan beimanore no diyum, Mog bagire no diyum, añár biça, añár dec, imani hókumot solibo, Mokkar dóil, Afganor dóil, imani hókumot solibo, Afgan dóil azad óibo, ma boinaindóre Mog bagi gaur uçér, añárar kolimawala baf boinaindór, Busidongor, Rasidongor mazé añárar boinaindór, añárar mar gaure Mog bagi beiman uçér, uththó no diyum, zará zulum gorér, bukottú hári loiyum, hári loibolla, azadir batac faibolla, mujahede dhak marer, fottí din dhak marer, tarare bol dibolla, mujahedor fuare buk bazai, Arkanot zaiyóre, añár Arkan óibolla, imani hókumot solaibolla, Islami hókumot banaibolla, ma boinaindóre basaibolla, hon morotfua, soittobadi Allalla asó dóile, adda hosai. Inshallah. Allalla ne? Sóiyi Allalla ne? Nare takbir! Bol. Nare takbir! Nare takbir! Eto aste keno? Bukki morotfua ne? Mog bagir egan ana deno ne? No táile abar hon. Nare takbir! Nare takbir! Añárar Nasari Fak edde Kutufalongottú loi fura duniyat zedún asé Ruáinga, beggín ho guruf? Beggín ho guruf? Beggín ho guruf? Allah añárare beggínore buk bazai, fottí dolore ek dole guruf banai, sina bazai, añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Zerbadi asé bolla eçé. Añárar dec honnán? Buzí faijjó ebar, ho guruf tuáñra? Inca asé, Kutufalong. Kutufalong incar bacá asé, buzá giyé TV tower asé. Tuáñra ki niyot aiccó? Buzá giyé, Allah añára fottí ekzonore sóiyi ek dol banai, mujahed óibolla, híjara no óibolla, soittobadi Arkani óibolla, nizor ma boinaindóre basaibolla, zalemor hátare no uçí, Sóittobadir hátarot uçíbolla, Abu Bokkoror hátarot, Umaror hátarot zaibólla, Abu Jehelor hátarot no zaibólla, sóittobadi mumin, Allah de Rosulore razi goríbolla, Allah beggúnore fañs wokto nomaz, Rosulor torika loi, foripurno iman loi, duniyaittú zaibólla, Arkanot zaibólla, Allah añáráre kobul gorí louk. اللهم آمين، اللهم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beggúne istigfar gorí ekbar. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Toi guruf zeto óibo kena istigfar ki forok niki? Istigfar foitto dega bazi, hodune foille hodune no foro. Bái, waz sára di diba niki na? Kolimawala musolman. Idor din dud diye, sama diye, kurbainna goru diye, sai. Héte hafon no buzis. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Sura Bakara 120 nombor ayat. Allah zanai der, honodin Mok bagi beiman zalemore afon no buzir, no buzir, kokhono hobe na. Honodin no óibo, zedún hába di hába. Sabdan. Óibo, tar tale tale tal dile. Sas, tarar hotá dóri, mujahedore dahá dibi. Sas, hon zagar maze mujahed asé dahá dibi. Hok jomat dahá dibi. Duniyat iman sára munafek hísabe zabi. Abdullah bin Ubaidillah ham no goriba. Mok bagille bála tak, osubida nai, fit basaballa hottú tak. Bútore asól mone rabi. Bái, guccá no óiyo. Hé hísabe añára sóiyi buzíbar, Mok edde munafek honnúa, imandar honnúa buzíyore, sóiyi zasai gorí, añáráre ham goríbar toufik dan gorouk. Allahumma amin bolo. Guccá no óiyo bái. Toi halammar gan hoi félai. Ki hoiye ya halammaye? Za, tor bouwor dure bogge beggín, tiya beggín, tor bouwor funot bor. Ainno dojjo, añár funni de zeilla funni ella ói diri. Buijjó né? Hélla gorí no ho. Beggín tiya ere bor añárar diya no foribo. Hare afsos. Ek mac dui mac baade atikka uggwá matta mas ainne bouwor lakka dhoór mikká dile der kesi. Beggíne 400 tiya foijje. Kesa mori bayon so. 500 tiya ek dinor hamani giye bouwolla. Horiye bordac gorí no fare. Diye bori. Besara ya guccá tane bari ore. Mon tito ói giyé. Hédilla tui song goijje, Allar kosom gorí hoidde, zibonot uddá no ainnum. Teye song gorí félaiye. Toi yián buzaitam sar, hoddúr hoddúr keén goittam tóile, hé hísabe maáre dhekka mari naddiya diyum, hé, no goris. Toi, وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد، وسخط ربي في سخط الوالد. Allar poigambor ador Rosul Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, zalla baf ma razi, talla Allah razi, zalla baf ma naraz, talla Allah naraz. Hoddúr huzur no buzilam, baf mare razi rak, thikana jonnot. Hoddúr huzur mammaye de no fare, matta mas anile, zilafi anile, fiyazu anile ki goittam? Ebar buddí di. Funiba de no na? Naki ódore zamela goriba? Ki goriba? Matta mas lobi. Lobi de hasa. Ekkán ham goribi. Forok gori félaibi matta mas iba. Forok gori baade no dehe fán gori oça gottú dibi bouwore de. Maar iba maalla, bouwor iba bouwolla. Fiyazu ainne 50 tiya, maar muúntu dibi, maarin, orin fezol lobi. Ar odún hoçé lobi? Fezol lobi. Bouwe lappa suha, maye zodi fune, zamela, ehón dout biyaram óibo. Toi ki gora za huzur? Ma no dehe fán gori lappa su, bouwore hábon nan jaiz asé, ma gungila asé, hába felar sita bata fán. Buzáiccó né hono? Bouwore, bouwore hábon nan suwab. Bouwore zin hábabi sodkar suwab fabi. Subhanallah bolen. Háli beniyomor nom. Maariye hába foribo háli. Maare no hábai no. Maarin maare de, bouworin bouwore de. Ma zodi añár ma dole dole, muúntu di faribi, alhamdulillah. Añár ma, goto haillar gótona, 3 kezi beni sol diye ammar ma, amma dhaktoror ainní zaibar cót, aññí wazot zargói, ammar átot di 3 kezi beni sol. Ama entú bouwore kessú dis. Ó fúdi, kiyólla? Aññí de ama, tor nati dhoór gua bóle, Bini soillóre foranor kúze dúppa cíça aibó. Naijjol di, beggín di. Amma eçe dhoóñr uggúa cóñr naijjol eçe duwa. Bái, kissá hoiddé no. Onoré buzáidde, solor biharame tolla. Bini soil 3 kezi di goto haillar hotá hoiddé asór ottót. Ammaré Jafor marketottú di amma górot niyé. Nize dhaári giyé dé agottún añár gálloi, ammar gálloi, hé dur dure no. Odot, kemfot toón ek górot dáibar kiná cúzuk nái. Kintu odot hísabe así, bazar kintu añáttu sole. Ke añár ammar górot talim ikká sole hísabe, mehénnot sole hísabe, héçe bos zoma gorí no fare. Tohón añár amma nizar bouwor eçe giyé age. Nizar baade bouwor muúntun soil amma loiyé, hé durot hoilla dháli di gura uggúa hoillar mazé loiyé amma. Soil. Yárfore naijjol loiyé dé cóñço uwá. Yárfore miçá loiyé dé adá kezittún sairgúa miçár dóla. Loi baade aññí ammaré thiañ dilam, ammá garí bára di 100 thiañ, garí bára giyé 30 thiañ, 70 thiañ bouwore di félai. Fót fúrai giyé, ratiya giyé, aññí de iín ki? Hóde soil, fót deikkí aññí. Toi gole kane orós, añáttu gom no lar. Toi soil beggín ke eçé, ammaré no dos, aññí hoóilam. Onor maaré hoiyí, hédun no laibo bóle, loiyé hodún, tin fa baáni. Miçái edún loiyé. Hélla zodi insáf ola maa ódde óile, amma hódde ettú nái, hoiyé hédun nái, ozi tui rak, natiyan bicí, hédun no laibo. Añár natiyan dóre hába, añára bicí hái. Arkanor zominor uore bini soilor hajjattú bicí hái. Ozi Allah bicí hábai, añár natiyan dóre hába. Onorá añár góror kissá hoiyé dé no. Hélla zodi añár ammar dóilla insáf ola maa óile, muúntu nizari faribí, 4 kezi ola kurar mas óileyo. Kúci óibo, ozi, o fut goóiye, aññí nize zana asé bicí deikkí aññí. Cúddor hóriye fuaré hoóde, o fut, zolfai anis abeccót. Fainná gula táile anis. O fut, sailla anis. O fut, zilafi anis. O fut, lal cák anis. O fut, turunza anis. O fut, ekkán ham goris, fólana iín anis. Amái kiyólla edún ke hísab do. O fut, anis na. Eke ei kiyólla edukkún? Eçé attóre hoicca boinnai. Maye aste gorí hoódde fuaré dhahái. O fut, enke no buzós a. Tui biya goijjós de ya. Bouwa hána basar de honi fares. Hare hoódde? Bái, aifor hotá hoódde no. Ki hoiyé de? Feçor fuaré maye hoódde, o fut, bouwa hána basar de no fut. Forane kúze. Masi mozar laibo fut, tor babar lói fangá cánili, lal cák anis. Tor bouwótte ki forane kúze fusár lois. Guná óibo o fut forozi. Maa bafer hono hoi no faribó íba. O fut guná óibo, Allah toré dóribo. O fut íbattú hána baser, añáttu thaim íbar mazé tor baforé hoitám. Tui feçot táite aññí baccílam. Hé thaimor mazé o fut tor baforé hoitám, tor bafe bout duróttu zai anito. O fut, tor bafe, aññí hoi masor hotá hoilam. 200 thiañr hoi mas aníle 400 thiañ gari bára di. O fut, tor bouwóttu fusár lois. E thaimor mazé ki ki forane kúze. O fut, giya gorí guri dui fua anis abeccót. Bini soil anis. Amá edún kiyólla? O fut, tor bouwóttu dinor sanno né? Maa nái de no, o fut. Maa mori giyé de no ítarar. Maa táite bóli o fut, beggín fare na, e thaimor mazé beggín forane kúze. O fut, mori zaileyó fare, baiccó baiccót. Mootor obosta, mootor fotót tor bou. Dinor san. Hénko cúddor hóriye, sainna fiça, zala fiça, bát fiça, dúppa fiça, mas hábar né hába? Onorá honódin no dehó? Ítararé keénlla nái falla, tóoloti buri falla beggín. Guccá no óiyo? Nái, no hába? Allar kosóm gorí hoóidde, añár maa, onorá zai fusár loiba, añár aiddone, añár bouwóttu honó morotfuain diye fusár loi faribá, ar golottún honó maa boinain diye fúnoddone. Leda zai fusár loiba, añár gór dahá dibo, gari olaye dahá dibo. Gerami maincé, hestani maincóttu fusár loile aró dahá dibo, añár geramor bútore. Bouwóttu fusár loiba. Bouwó zodi nam goródde óile, óiddur no óibo? Añár maáttu fusár loiba bouwór befare, honódin bornai no goré aijjó. Añár maar muúntu aññí uggúa suar maille, añár maa duwá di féla. Biya goille hámaka gorós. Tui no dúppás? Híbattú sam nái? Aññí de hélla, hélla, hélla ók. Mole sáb fodde né, sobor ké nái? Añár maa hoóde. Innallaha ma'as sabirin, tui de waz gorós. Te bouwóre ké maros. Aññí de maa, diyan ham gorá fore. Honó dino gorure, ó mole sábor goru, imam sábor goru, Allar waste uthse na, ekká bile zai do, zibone uthíbo na. Uçíbo na? Uçattú riyal ibá. Subhanallah, alhamdulillah. Uçíbo na? Gorure bóle Ayatul Kursi foré, bóle zari der. Uçíbo na? Zetté baade bari duwa diye, toi uçíyore bismillah sára duwa diye. Yá, yá, maze maze añár bouwore suwat tuwat diya foré. Ebbe diya no foribo, añár bou beci bála. Añár maye, Allar kosom, añí abar cófot gorí hoór, hédin nodda moris bari diye. Añár mattú ocúk. Kiyá bouwottu gom no lage hoiyé ba. Moris añár ma bari diye, ehóno añár ma beggín gorí hába. Meheman óile añár bouwe háli nun anoni no sine. Hoi bela, eta hono bouwor bonna gorí dilo. Añíyo no sini, bouwo no sini. Meheman accíle, zabile bari zagói. Añárar itte honno rokom sole. Ehón meheman anile betal no óibo. Amma meheman aile ammaye rani de. Kiyá? Atikka bouwore bobbarai buli. Amma nun anoni saibálla goríbálla beggín goré. Añár de tottuka gorá foré, bura hále, bou ibáttu ya, nati juwan óiye de né, etar moto kessú no sine. Fiça banaite óile, luçi fiça banaite óile, fakko fiça bana. Hé? Fakko fiça bana, fakgula bana. Ibá ki ar de? Ó fut, eçe fakkur zikka óibo goi. Hélla bou ar no fabi. Añár bou beci bála. Ó fut, duniya yián cántir zaga no, háibar zaga no, kessúr zaga no. ولمن خاف مقام ربه جنتان. Ó fut, Allah hoiyé, Allar dhorore himmote fikir gor, Allare dhora, jonnot raikké dhore Allah, subhanallah bole. Ó fut, cánti eçé no, ma buz de. Alhamdulillah, ehóno añár ammai asé, abbai asé. Añí góror kissá hoiddé no, tuáñra duniyar maincóre buzáidde. Ó baázi ól, ó maa boinain, zaráttu futor bou asé, sai forók goríbi, kiyamotor maçor mazé koborot zai, tahajjud foijjós, ecerak foijjós, awabin foijjós, hoj goijjós, umra goijjós, toblig goijjós, mosturator cómot diyós, 11 cilla diyós, morkosor murubbir bou, imam sáfor maa óliyo, jonnotot zai faribí, zodi bouwore forók goijjós dóri. Zer fuadde bouwor dormiyanot insaf ar goijjós dóri. Hádis ibá age hoódi, لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Ó maa boinain, jonnot beci tahajjud, beci zikir goille dibo de no. Gór asól thík táa foribó. Insaf, ki hoiyé de? Insaf. Ki táa foribó? Insaf táa foribó. Ó maa boinain, ibá añár boun, ibá añár zerfua, añár fualla anni, zedin loti anni ibá añár zi, añáttu zerfua ziya zuba biya di, híba loi, ibá loi dhoilla forók nái. Zerfuare zeilla muhábbot gorós, futor bouwore gor. Zerfuare zeilla hábos, futor bouwore hába. Zerfuattu zeilla hána basile, tui thame thame nizai dos, ham gorí dos. No de? No de? Maa zaiyóre ki gorí de? Hána basar ham gorí der, gorí no farer. Futor bou zodi hána basile, bouwore ham gorí de. Bouwottu gat zor uçíle, tui hétunot ekeram gor. En no hoós, kutalozzi mutalozzi, tottú bana biyaram de. Hén no hoós. Biyaram honikka kini nuare. Fuare buddí no dis. Hínne mara. Hénke mare añár fuaiya. Mare de bole. No duppa hoó de bouwe. Tula diyóre ekkore gas loi fiçaba. Yián nai sa. Ekkán hotá hoi monot uiththé. Hóorire bole bouwe fiçdile der. Hóorore no, hóoror fiçdile der no, jaiz nai. Hóor beci norom ói giyói, lobe zan faribi. Hóor doromoró asé. Ó halamma tara zara buri asó, tuáñrare hoóidde. Hóor tottaza buri tákiyóre futor bouwore no de feçais. Buri thík asé de óile. Sibi don na? Utai don na, gaa dúai don na, jaiz nai. Hóri zaibo de. Kiyá? Hóor zodi sarí mikká thík asé, héndilla hóorore no fare. Híkka báine hoiyé malobottu usalle bekkán no zaiyum. Ki buzáito zai? Nizor zodi hóri zodi bála óde óile, bouwore zodi muhábbot goijjé, rahámotor nozore saiyé de óile, ibá añár boun, añár zerfua, muhábbotor nozore etim mone gorí muhábbot goijjé de óile, kiyamotor maçor mazé Allah toré maf gorí dibo. Alhamdulillah. Ekkán hésani yián asé de óile. Ek, nizor zerfua, nizor bouwore zodi muhábbot goijjé, zerfua mone gorí, híba añár zerfua, híba añár boun, híba añár zerfua, hélla gorí muhábbot goijjé de óile, Bouwore ehsán goijjó de óile, bouwore sob somoi talac goijjó de óile, Allar Rosule formadde, ó amar adoror ummot, insáf goijjó de óile, ehsán goijjó de óile, kiyamotor maçor mazé toré Allaye ehsán goríbo, ehsán goríbo. Yaka ultha ki de? Hoijja zuwa di bouwore fiça hába. Nái, zalemor hátarot uçíbi kiyamotor maçot. Hoijja zuwa diyóre ham ín no goríba. Futor bouwore muhábbot goríba. Híba zerfar moton goríba. Keén óibo? Aññí zodi añár futor bouwore zodi muhábbot gorí, rahám gorí, zerfar moton, zetunor mazé lage hábai, añáttu zerfua, baásottor mazé biyoli, bou ki? Baiccá óiye biyoli, hé thaimor mazé búk lage beci. Bát óiye mottor bouwore age de, bouwore age de, bouwore hoó, "Zi tottú búk laibo, añálla bou no táki, zetunot lage etunot háic, añár nati dud háibo, tui biyoli." Aññí hé thaimot endilla accílam, hén hoiyóre bouwore hába, bouwore thaimor uore buá goré no rakís. 10ta baze 11ta foijjonto buá goré no rakís. Zodi raikkós de óile, hé thaimor mazé raikkós de óile gunágar óibi, bouwore talac gor, bouwore deccí lagai de, hé thaimor mazé búk lage. Zodi ehsán goijjós de óile, ek lomboror mazé Allah razi óibo, suwab fabi. Dui lomboror mazé tor zerfua ar mikká biya diyós de híbare, híbare horíye ador goríbo. Subhanallah bolon. Aññí zodi ar zonor zerfuare zerfua mone gorí, tor zerfuare horí ubaye ki mone goríba? Zerfua mone goríbo. Yián mone rakíba. Aññí ar zonor fuare garit foredde héntu basai, fanit foredde héntu tuli loi, añár fuare Allah ar zonor áta ki goríbo? Ehsán goríbo. Subhanallah bolon. Ó maa boináin, aijja óite hétolla añár maar gán hoiyé de, añár maa honódin en no hoó de fiça de, en no hoó de yián gor. Maa bouwottu ocúk, gonnolá reçi táikke amma gorí diyé. Eddur. Añár maálla bazar nizaile age fusárlo, bouwore diyón né. Nasta nizaile udde fusárlo, bouwore diyón né, dhaári fún goré. Gár honó beci dure no. Dinot hísabe niyoli nuaiyé. Fún goré, "Ozi, toré diyé né?" Amma ki diya há honi fari. Héen goille amma nize tin borat gorí dui borat di feçá. Hétolla añár maa zodi oinno mikkáttun amol betali ói, yiánor duara ki faibo? Acá gorí jonnot lotte faibo dekír. Alhamdulillah. Hé hísabe ó maa boináin ól, foroz ziyán, bout zonor maa baf nái. Ki nái? Maa baf nái, mori giyói. Hítarattú dur, hítarare no zalaiba. Durus Kuran hotá no hoiba. Tulana no mariba. Tec no mariba. Monot hoctho fai sokor faní forile tor guná beggín, tor suwab beggín Allah delete gorí dibo. Allar amolnamar mazé uçí zaibo guná. Foroz zerfuaindóre monot hoctho no diba, tec no mariba. Bou, báiyor bou órot giyé, bou se za diyé ta, zehétu maa baf nái. Tui ó zaráttu zamai as, zamari ó hoór, zaráttu hoór horí nái, tulana no mariba. Durus kura kini nize háiba. Etim hísabe muhábbot goríba. Zarár bouwaindóttun biyani biyai nái, ó zaráttu hoóri, tuáñrare hoóidde, futor bouwor maare hoóidde, hélla zodi hoór horí nái, maiyafua íbar maa baf nái, tuáñra íbare maa bafor dóil gorí ador goríba. Zeélla bafe saitó aitó, thaime thaime thiañ di zaitó, maa saitó aitó, fiça loi, nasta loi, tuáñra talac goríba. Kiyamotor maçot faiba. Tuáñr zerfuare ar zone talac goríbo. Buzí faijjó to, incáallah? Hás gorí ek, dui lombóror mazé zará bouwain asó, tuáñrare hoóidde, tuáñra yó horire muhábbot goríba, híba añár maa. Fuar maa yó, añár maa yó, hélla mone goríba. Kiyá? Añáre ainné de taró zerfuain ezzonó nái, beggín biya di félaiye. Así de aññí taró eçé. Zerfuain asé né? Zerfuain foror átot giyói, zerfua óilde aññí. Hé hísabe horire muhábbot goríba, hoórore muhábbot goríba. Ek lombór zamair mon faiba, dui lombór hoór horir dua faiba, tin lombór Allare faiba. Subhánallah bolen. Hoór horire muhábbot goríba, hoctho no diba. Uggúa horiye hotágan hoódi, horiye bouwor ki dheli der? Bouwe horir fit dheli der. Bouwe kitabor góthona no, aññí uggúa ar uggúa ustadottú fúnni de. Kintu kitabot no fai, uggúa ustadottú fúnni aññí boro alem. Híbaye hoódde boyanot, bouwe hár fit dheli der de? Horiré fit dóre de bóle át no za, át hafe, át hafe. Barbar bóle theng zaito sa. Horiye hoódde, "Ozi, e ki doli dese na?" "Ó dhomma, añí át zaile hafito sa, no za, theng za." Hoódde, "Ozi, thenge doli de." Horiye ki hoiye? Thenge doli de. Thenge doli de. Ha, dhomma, biyadofi no óibo né? No óibo, no óibo, añí eilla accílam. Ó dhomma, no buzilam, tuñí keén accíla? Añí héndilla goijjí, añár horiré. Añí tor dóil bou accílam, tor hóore añáre aññíl de hoiccá táite añár hori accíl. Añár horittú fiçor mazé mesara fuittíl. Añár horittú hono karone zettór mazé gorom fanir gaa dúwai dir, áte no dholi cók laiggíl. Ki laiggíl? Áte cók ai, áte dholi no di añár hori añdá. Añár hori sóke hon di híta. Hé hísabe áte dholer né, thenge dholer hon no fa. Añár horire thenge, thengor fata loi ólla dholi di. Añár horiye mone goijjé de, áte dholi diye. Añár horire añí theng loi dholi dilam, át loi dholi no di cók aiyóre. Añár horire añí insa goijjílam. Hétolla Allah añáre fusár de, tui áte dholi di no faribi, tui añáre thenge dholi de, thenge dholi de. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Allah añáre fusár de, ozi. Ó maiyafuain, horire no goríba, hori no goríba, tuñí eddin hori óiba. Bura buri ho, hale bo. Ebbe no zane de, ikkár bura manúic ebbere, ebbe kessú no hoka, hale bo. Are gaga asami no doban, tuáñrare basai de. Hale bo, hale hori. Ó bouain, eddin tuáñra hori óiba, muhábbot goríba. Hétolla añí yó zana fokke, honíkkare, hono añí tarif gorí de no. Allar kosom, añár samne Kuran asé, sakki gorí hoór. Añí yó sob somoi ar zonoré monot gorí. Keén monot goró? Añár zuani sob somoi no táibo. Añár hamani sob somoi no táibo. Añár waz sob somoi no solibo. Añár hoyat hodin baiyum biccác nai. Añí zodi aziya mara zai, añí de háilla, añár fuaindór nasta homi zaiboi, bouwor nasta homi zaiboi, aziya añár bouwor ayaci homi zaiboi, añár bammar bazar homi zaiboi. Hétolla añí zeddúr fari eddúr ar zone hésan gorí, honnár nozore te añí beggín goron no nizai. Añí hono yián hoiddé no, zaá di fari. Bout zon asé, héçe bana añár hók no, héçe 70 zonor hók asé. Asé né nai? Añár góror mazé háijja maijjí uggúa hotá, Arkanor zominor mazé dánor háijja, bini solor háijja, buça solor háijja no accíl, beggín tarot táiye dé né. Itarar ki háijja beno de bolla. Kessú no hoó bazi. Háijja no accíl. Óre dui tala gór tole bini solor háijja. Arkanot accíl dé, alhamdulillah, beggínottún. Yar fore buça solor háijja, ator solor háijja, beggín accíl. Dánor háijja, biddánor háijja. Héntu beggín tarot táiye dé né. Ailla mozure háiye. Fajjai háiye. Fosum fosum gullarin. Fukkulor ikká tuáiye, fukkulorin fosum gullai háiye. Na há? Busi dongor manúic egula aiccé, tara háiye. Mondur mani busi dong giye, tara háiye. Kiyá? Héçe hodocór manúic, na há? Sada goríbolla alom giye héntu diye. Hé hísabe ekzonor háijja 1000 zonor rizuk asé. Yá, yá, añí hamar, añár hamani beggín añár zodi mone gorí, Allar hañsé juwab diya foribó. Héçe 70 zonor hók asé. Etim sóoror hók asé, ar ekzonor hók asé. Añí nize añár maa babaré hábar goru gusto. Ar uggúa maa baba, ar uggúa asé dé, íbaye goru gusto kinibar kina thiañ nai, dháke dekír. Bura buri, fuain asé dé duk gorí há, goru gusto kinibar thiañ zurai no fare. Tar hók nai, nai, hé hísabe inore kodor gor. Añár bouwore zendilla fuaindóre, héndilla tarár hók asé, asé né nai? Añár fuaindóre nasta dir dami, dinggur botol dilam, tin zonor tinnúa, sair zonor sairgúa, 120 thiañ. Bout zon asé dine din bór hamade 100 thiañ, 200 thiañ, hítare 300 thiañ, híte 150 thiañ nasta di faribó né? Añí hamai di fari, hétolla añí zeddúr fari insaf gorí, ar zonor fuaindóre yó talac gorí, onoráre añí tarif gorí dé no, onoráre hoódde, zará thiañ hamo, hamani asé, beggín onorár fokothot bouwore no, háriye diba. Dháke gorib asé dé, taráre diba. Fotógaçe zar zar hók asé, sual goille diba. Zoma no raiba. Ki no raiba? Zeddúr raká fore eddúr rakíba. Fariba to incállah? Kiyamotor maçor mazé honnán beci bari óibo? Ek lombor hálok, dui lombor ekram, dui lombor ekram. Ar zone ekram goijjé, ar zone ki goijjé? Ekram goijjé, manúic gunagar. Híyan zodi ekzone sákki de, ó Rahman doyar bándar, ó asmanor malik, zominor malik, jahannamor malik, jonnotor malik, ó Allah, añí gunagar, mod háiyi de 10 bosór, gaza háiyi 3 bosór, ó Allah, namaz no fori 11 bosór, 50-60 bosór hayat táilam, 40 bosór guná, 40 bosór guná. Ó Allah, cóton mar de 95 guná. Ó Allah, tui añáre hono maf gorí dibi né? Ó banda, tor zibonor guná all delete. Subhanallah bolen. Beggín maf, fak ói firala. Ó Allah, ki sai maf gorí diyos? Eto bosór nica gaza, eto bosór benomazi, ruza no rakí. Ó holizar banda amar, honnán sai gorí dite hoi faron né? Tui ekdin ekzonore goru gusso loiyós de, héntu ar uggwá goribore adá kezi dili. Ekdin ekzone bifodot baijje, añár mobail loi zoma rak, añár notun loi zoma rak, añár esistan zoma rak, 3000 tiya de fuattú ucuk, zoma rak no foribo, zette faro zette dis, hengori accíl de héntu dili duwa, yián añáttu beci gom lage, yián uzu sai zibonor guná maf, tui jonnoti. Alhamdulillah bole. Fariyum to incállah. No fariba? Hé hísabe, tóile farile, Kanada asé, Malaysia fua asé, Australia fua asé, honó decót asé, tiya der, añár dhakót uggwá biyarimma. Eçé inisiyar hospitalot gán der, private dhaktor dhaháiye, dhaktore hoiyé de cancer. Injection gora foribo eto, medical ot niza foribo Sitang. Hodún laibo, lakor hom no. Sinta dórer, ham fulo nai, kissú nai. Beggúne zuhar goijjé 10,000, aró 90,000 faibo hoçé. Raitta óile kiskisa, raitta óile kiskisa. Sinta gorér, bou hañder, fuain hañder. Bafottú ocúk biyaram. Ki goríbo? Fuaine bidec nai. Ó bái, añár dhake hélla biyarimma asé de óile, añí zomidar, añáttun tiya asé zedún nai, beci nai, kintu bidec fua asé. Bidecor mazé honó zon asé, noóile añáttun eçé hamani asé. Hélla asé de óile fuare fun gor. Fuare ki gor? Ó fut, ó fut, ekkán ham gor. Ó fut, e bosór añí kurbani no goríyum, baza nai. Kurbani mone hoilé tiya no dis. Ó fut, ki goittám? Ó fut amar, saiya, zaiyóre fuare uggwá kol de. Da Hafiz kemra di. Ó fut, ibá uggwá falana farar. Ze farar bou uggwá ibá musolman, añár dhake asé. Ó fut, raitta óile guzore de, fuaine guzore, bafe guzore. Aijja 6 macor hosto far. E hospitalor tiya loi inisiyaror. Aimur hospitalor ocúd loi gai no der. Medikalot niza forer. Private dhaktor dhahá forer, ella tiya lager, ó fut. E biyarimma ibá zodi mori za, fuain etim óibo. Tui añáre baf dhaki faros de no fut. Zodi faille ekkán ham gor, tui hoggwá tiya de. E manúicolla Allar fokkóttu faibi ó fut, bifodottú basaibo. Ó ba, hétunor mazé hoó de ekkán ham gor, manúicor ekkán bidiyo de, diye bidiyo goríyore. Hítara hamottú aiccé, hamottú ek rumor mazé hozzon asé. Dhaháiye, diye bidiyo kol bafore, baf abar giyé. Dhaháiye ítara fañs só zon ek rumot, éilla no táke de bidecot. Ó bái, e manúic éilla. Hétunor mazé tara foramorco gorí, ekzone 200, ar ekzone 500. Ze beci Allahwala, dindar hamali asé, te diye 1000. Malaysiar tiya diye 3000, eçiyar 90,000. Hétunor mazé tiya di baade hoó de, halamma, añár baf malla ekká dua goijjó. Zara zara diye tara hoó de, añár ma baf mori giyé dua goijjó, baf asé dua goijjó. Añára bidecot así bifodolla dua goijjó. Añárar zominolla dua goijjó. E tiya gún loi sikitsa goró, ín baade zodi lage abar fun diyo. Ó holizar kolimawala bái, Tui zodi nicá háiyos, gaza háiyos, zena goijjós, zoto gunagar, e hamman zodi fuare hoi, sasare hoi, oníkkare hoi, héilla uggwá rugire zodi tikissá goijjós de óile, kiyamotor maçor mazé yián sai jonnot faibi, jonnot faibi, jonnot faibi. Subhanallah bolen. Fariba to incállah? Náki bana incállah hoi zaiba goi de? Ar náki biyarim nái? Nái? Añí beci tiya zoma gori faittam. Añí óile bordac gori no fari de. Bout zone hoó, fottín tiya hama. Alhamdulillah. Hamaileyó, kintu añár baf asó ziya, aijó asé, goto ailla añár fuare wazot accíl. Aijja aibolla redi óil. Abbattú thánda laiggé, no aní de hacor de. Goto ailla ziyarot. Bout bar aiyé. Bafó aijó dormoró asé, entú añári bout dure zai faribó. Tobligor táke sob somoi. Maiyó asé dormoró. Amma morisó bari fare, ehóno beggín gori fare. Boyos beci no óiyo. Hé hísabe maa bafó asé, beggín asé. Karon Kuranor mazé hoiyé Allah, Allar Rosule hoiyé, ustade hoiyé, añí zodi ar ekzonor maa bafore ehsán gorí, ar ekzonor biyarimmare ehsán gorí, ar uggwar uile ehsán gorí, Allah añár bafore zotodin sai etodin rakíbo. Subhanallah bolen. Añár maareyó rakíbo, Allah añáre etim no goríbo. Ar uggwá etimor dinor sinta goille, e burabare zodi zerissá gorí, e maabare zodi zerissá gorí, itara etim no óibo, bad baki to Allar faisala. Allah añár maareyó rakíbo, maa dhaki fari fán, baf dhaki fari fán. E hamman goríba, zarattú maa asé, baf asé, ó forbaci bái, zara bidecót, bidec ola, zara Malaysia, Amerika, Kanada, Australia, Dubai, Saudi Arab, New Zealand, Switzerland, zedún bidecót asó, ó bái, kolima wala bái, kolima wala boin, onoráre añár fokkóttu zanair, onoráre onurot, monot hoctó no aníba. Zodi farile maar hoiya lamba ók, bafor hoiya lamba ók, bifodottún basibólla, Arkanor zomin faibólla, jonnot faibólla zodi só, ar uggware ekram goríba, biyarimmare ceba goríba, tuwai tuwaiyore sodka goríba, zare zeddúr gora fore, nizor tiya beci zoma no rakíba, hare diba. Hélla rugi sai zai zerissá goríba, hé ma, hítar maa baiccé de óile fuainde maa failo. Baffa biyaram gorí zerissá gorí baiccé de óile fuainde baf failo. Tarár monnan kúci, Allayó kúci. Ó bonda, yiánor borkote, الصدقة ترد البلاء وتزيد في العمر، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosule hoiyé, sodkar zoriya zomin asmanor gozobottú basé, hoyatore lamba goré. Subhanallah, Rosulor hadis. Hé hísabe, ó bazi ól, osubida nai, 100 tiya asé, 50 tiya diba. Allah no homaibo, ar dhakuttu Allah dibo. Tor kiya? Hoó de huzur no diyum. Añí ezonore hoódde, bái, busidom beci mari félar, zorai der. Ó bazi, lac aiyér, ek boska bóle sóil, añára Bormar 7 lak tiya besir. Ó bazi, Mondur mazé uaicca manúic. 1 kezi sóil bóle 3 din baade faiyé dé. 10,000 tiya bóle sóil, ó bái, tottú asé, añára kessú tiya tulí. Tottú Bangala 10,000 goi tiya dé. Tattú tiya asé dé deikké lóggo manúic. Onorá báine hoiyum. Hoó de tuáñra dogói, tuáñrattú gán lagdé né, tará hone hoiyé eçe táito. Hattú gán lagdé né? Tará hone hoiyé eçe Mogor hudai goittó, hoiyé engori juab diyé. Bái, hattú biça eri aito mone hoó, no mato ká, onorá kúci aiccó dé? Arkanor zomin kúci eri di aiccó dé? Kuijja kúci eri diyó, dánor fara, tottar gór, mucór maijja, gorur ura, sólor arai, dánor bilor dán, dán bol loiyé, zaga zomin, fura gór, fura sombot kúci eri diyó dé? No mato ká. Gas gusal eri diyó dé? Honikka kúci no óiye, tará ye hélla gorí táile tái fariyum falla. Bifodot fori giyói, zao bok goi, manúic uggúa fani lainné, dhuferot de uçér, e tuli losé na, hítar lain tohon óiye, hañsur no zane de eçe, morok, hélla né? Onorá baade kessú no hoó, añí munajat gorí diyum. Óine, tuáñrar hotá hunile sai, hañsuri no fare de íte laimme ká íte eçe morok. Hélla né? Íte búle laimme eri, dhufi zargói, bason nan foros. Subhanallah bolen. Yián Islam. Bason nan? Uçí baade mone hoó tará ítar kelata goli biçá. Tuli baade mone hoó 11 zone baijjó. Alhami bine hoi, age tuli lo. Age Tulí lo. Yián Islam. Morot, hásuri no azara laimmé. Éilla no. Héndilla no. Zetún mazé dhak marer, añárar gór-duar fura diye, hombol nái, gór nái. 4 lak tiañ solor bosta hane barir, dudor fua uaicca mori zar. Sinar mazé dud nái. Ó Ruáingga bái, zará Bangladecót giyó goi, tuáñra añárar bái no né, boin no né, añárare kessú di beçó. VDP añár hañsé foóñiccé goi. Saiyí, edde Allar hañsé basi no faijjum. Za fari, tá sinta goijjó, hozzon loi share goijjí, zin sóiyi, zará goré, hélla manúic loi, hélla udum foriso nái, onoráttu nái, boón nái, bái eggúa bifodot boijjé de bóle en hoi, hás maincóre tui 500 de, 1000 de, hélla hoi fare de nái, hélla aiyó, alhamdulillah, 72,000 uiththé, hoó za, 72,000 uiththé, kintu bidecóttu yó bout bái entu hoi diye, héntu diye 30,000, 42,000 entún. Uçí baade hísab goillám, 17,300 tiañr ocúd loilam entún. Zin zin lage, ítara ekkán hotá hoiyé de, beci bearam loi, gal amer de, 6-7 dine lobe zan, Flazil lobar uggúa. Uggúa dui tikka Flazil nái. Paracetamol kát, 12,000 tiañ di ekkán loil bóle zone. Héçe sóu asé de. Házar tiañ héçe nafar de. Uggúa paracetamol loiyé de bóle. Uggúa paracetamol Mogóttu, Mokfarattú zaloiyé de, tinnúa kala gas kuçi diyóre. Tinnúa kala gas kuçiyóre, hítar di beçai uggúa paracetamol loiyé. Etihas ín hoçé foóñiccé goi. Báffi ki ki lager, foramorco loiyé zentú luwa foré. Asé, asé, aijjó uggúa mongú asé. Tohón foramorco gorí baade, héddúr, zeddúr gorá foré, zar maiddóme gorá foré, héçe bútore foóñiccé, alhamdulillah, zeén diye amanotdar manúic, diye de íba moloi sáb no. Zará tór diye íba ki no, sáf sáf al manúic, meçi haçe de éilla uggúa manúic. Bái, ei hísabe tuáñra eén no buzíba. Hóde íte nicá gaza hái, íte ba, íte héilla no hoibá. Abbal ham goré, meçi haçe, volunteer ham goré, gorib manúic. Kintu duk gorí há, 10 lak tiañ dilé yó 10 bosór baade dibou. Amanotdar asé né nái? Cúnar 10 tigol zoma dilé yó zeilla de héilla dibou. Asé né nái? Asé, awamor bútore yó. Aññí di nize. Añár tiañ no, dha uggúar manúic, eçé Bangladecót zettót mazé 17 salot aiccé, añáre raabari diyé Morkozottún. Dhahattú hodún meheman. Huzur, unar sáte zaito óibo. Koi? Ta ওদিকে যে আপনাদের চিনেন, ওদিকে যাবেন। ক্যাম্পে যাদের দরকার তাদেরকে দিবেন। Tarár tiañ 17 lak, ho tiañ? 17 lak tiañ bajet. Toi aññí tará sózon, huzur, de আপনারা আবার যাবেন। যাবো কই? যেদিকে যান, আপনি যেদিকে যেতে বলেন সেদিকে দিমু। আপনি যদি বলেন হিন্দুরে মুসলমান, উনারে দিমু। One zibáre dahái do, añára onore biccác gorí, onore abar. One kiyamotor maçe tuñí zuab diba. Ki hoó bála fisóttu? Diyum. Tuñí zodi sóiyi maincóre zodi asé de maincóre etim hoó de, óde dahái diyum. Aññí ki diyum, kintu kiyamotor maçe tuñí zuab diba. Tuñí zuab diba. Héen goiyóre, hé dunor mazé dite dite 2 din diyé, tiañ 6 lak basi asé. Zeçé zeçé diya foré, Zamtuli óite ikká ki uikká no zai. Kiyá no zai de ikká ar maa baf, ekena gucthí asé de tola beinsaf óibo. Ki óibo? Faijja zeçé héçe no zai. Kiyá? Muk sai sok sai ham óibo, berai dóribo, no zai ikká. Zeçé zeçé diya foré, héçe di baade 6 lak 30 házar tiañ asé, ekzonor maa mara giyé. Ekzonor maa mara giyé. Hétunot zaga forer. Already hétunor mazé magoribottór thikot tháçe rowana, tiañ no niza. Huzur, আপনি এটা রাখেন। ভাই, আমি কিভাবে রাখবো? আমার ঘর ভাঙাচোরা, বেড়ার ঘর, সনস্থানির ঘর। হুজুর, যেটা হোক, চুর ডাকাতে সন্তান যদি নিয়ে যায়, এটা মাফ করে দিমু, রাখেন। Apnará biccác gorí diyé, añáttu sinta dóijje, atikká zodi bouwe sairgán thani no féla. Asé né nái? Molor bouwe beggín abar buzurg no. Háli abar tuáñra tuilló di tará yián haçi diyó. Ar bouwe furile hombol no faibo. Bái, ki hoiyé, molor bouwe maze maze bezal gore. Buijjó né? Aññí de ar bouwe zodi atikká héntu no féla, amanotor jinis aññí górot no rakí, aññí tiañgún niza di duk gore 100 olare. Ki olare? Bengari sola. Deli ham gore 300 tiañ hama. Héilla uggúa bengari ola uggúa bal manúic, tobolikor cómot diyécilla. Fas kamor mehénnot gore, kintu háñttu zara asé manúic, bala manúic. Duk gorí hama, duk zedin gorí no fare, edin cak diya há fore. Házinna bazar aní, héilla uggúa Allar bondare tiañgún niza di. Hare di de? Moloi sábor átot no di, buzurgor átot no di, uggúa bal manúic, híba age gaza háito. Tobligor cómot de 5 bosór de, héilla uggwá bal manúic, zibá duk gorí bengari sola, ar zonor gour mozur goré, mazé mazé meçi haçe. Dargúa haçi há, héilla maincóre zoma diyé, zeilla di huzur, aññí de rakíyum huzur, aññí gorib manúic, honókkan Allar fáisala, aññí biccác gorí diyí amanot, ar zonor thiañ. Zeilla di héndilla ítara aiccé de 21 din baade, hodin baade? 21 din baade aiccé bar, aññí direct Koksbazar lami baade fún der sokal 6thaye, huzur koi? Héen koi ebar tarare risib goijjí theka, añár górot no nizai, híbar górot giyí, huzur আপনার বাসা না? রাখি নাই। কেন, সমস্যা আছে? কই? আসেন। Ekzonor héçe giyí, bái, Soidul Islam bái, hoçé? Hoódde huzur, aññí gari loi bari, bái, ekkána dorkar, meheman aiccé, tuáñre dilam dua, ehón aigiyói. Duñri gari só aiccé, bengari só gaime sume. Bengari loi ki añça de? Maincór mal añça diriba duane duane. Hé tuno tai bái kissá hoiddé no, onorare ekkán buzáidde, añárar bútore zamila honnán yián daháidde. Añárar Rohingya báiyaindir bútore aijja hoddúr. Hé tuno tai baade bái óiye ki diye? Thiañ gún góttu niyala diye. Aní saidde thiañ héçe biza. Thiañ ki? Biza. Bái saidde thiañ takot bazi giyói, thiañ gún loi. Bái biza keno? Hoódde zor foijjé de, ítar górot ki fore de? Tel bal zaba di baade, gura gór guribar ki nai? Héddur thiañ nai, bái tel bal, huzur zoma gorí no fari de, sairgán tel bal kini bolla. Hé uggwá maincór áte zoma di 6,30,000 Bangla thiañ. Yar ho bosór, 8 bosór age, 17 salot manúic aiccé de e bosór, añáre 2-3 mac ói. Hé tunor mazé thiañ, hé thiañ hín, hé tunot besara. Hoódde hoçé zila, folana zagat, héçe zore bizi giyói de gola aijjé de bóle. Zor fori ki óiye de? Bizi giyói, zotton kano goró, bái amanot zeilla, zeilla táki giyói, aññí honi fari bijjé de. Aññí honi fari bijjé de, toi bodoli kano goró, huzur one hoiyé de amanot. Aññí huzurottu fúnni de, amanotor zinis dóri no fare, lari no fare, goni no fare. Hoódde huzur yiánore dhorai, ittaqullah. Allah Kuranot hoiyé, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ó imandar, añáre dhora. Hare dhora? Añáre dhora. Yiánore dhorai. قال إني أخاف الله. Allare dhorai huzur, thiañ no goni, bizi giyé de hone fari no dóri. Huzur zeilla diye héilla di de Allare dhorai, hare dhorai? Toi bouwe keén goijjé, huzur Allar kosom gorí hoódde, bouwe no zane, no zane. Góror bútore gura gór, durumola gór, bouwore no zane fán gorí salot cére thiañ gólai diyé de. Subhanallah bole. Atikka bouwe atikka thiañ dóribo buli. Hare hoó amanotdar? Lasottún ítara kessú hadiya diye íbare. Górgan hon gorí diye. Zikká bogói. Yián buzaitam sar. Zara thiañ loi dito aiccé, tara nizor thiañttún gari hóros dito, nizor fokétottún nasta háito, bát háito, ó lagor buñda zun ainné héntu no dito. Bái, এখান থেকে টাকা রেখে পকেট থেকে নিছেন কেন? Tarattú thiañ fúrai giyói, bikace thiañ loi, dahaiya hín, hoçé giyói? Bikace 5,000 thiañ loi giyói zabar cót, bikace góttu thiañ loi, gari bára loi, entú thiañ no lo. Beggín Ruáinggare diye, "ভাই, এখান থেকে রাখেন, বিকাশে নেন না কেন? Huzur, gari bára নাই।" "এখান থেকে নে।" "না হুজুর, এটা রোহিঙ্গার টাকা।" সুবহানাল্লাহ বলেন। এটা রোহিঙ্গার জন্য দিছে, এটা আমাদের টাকা না, এটা সৎ মানুষের টাকা, মালদার থেকে উঠাইছি। Gorib tuáñgor beggíne jumar mosjidor mazé tulli 17 lak thiañ. Beggíne faijja bout maincór thiañ, eçé házar maincór thiañ, beçiyaindor thiañ, beçaindor thiañ, huzur, nottul besar, hamful besar thiañ. Añárar dhahar mazé eénen maiyafuainde kessú nai, nottulla di félaiye. Zerfor hamful kúli diye, burha kúli besi félaiye, bengari bece, marketor duan besi félaiye. Ruáingalla. Hé thiañ, huzur, añáráre diyé de Ruáinggare dibálla, e thiañttú zodi nasta hái, añára bát hái, gari bára di Allar hañsé juab diya foribó, añárar thiañ añára hóros gorí, Ruáinggar thiañ Ruáinggar. Subhanallah. Tarare hoó de Allah wala. Ó Ruáingga bái, gurufor komandari gorí, zimmadari gorí, ar zonor thiañ hái félai, hái félai. Kiyamotor maçor mazé todde mujahat óiyum, zalemor ádorot uça foribó. Mone rakíba, zimmadar mone gorí de, komandar mone gorí de, imam sáb mone gorí de, tobligor murubbi mone gorí de, bála manúic buli hoi de. Añáre bála mone gorí de, añí zodi hé thiañttún zodi ki gorí, Amanotor hiyanot gorí dóile, hiyanot gorí dóile, Allar hañsé juab diya foribó, juab diya foribó. Allar kosom ekbar, Allar kosom duibar, Allar kosom tinbar zobot gorí hoór. Añí zodi 35 zodi tockilot Arkanor mazé cómot di dóile tockilot dile, Allah añáre mujahedor listot no tulibó, no tulibó. Añí cóhid ói no faijjum. Foror hók hoçé asé dóile? Mone rakíba, maf sai. Añí honó guruf nam dóri no hoi, zibá ók, ze guruf ók. Foror hók aiyé dóile. Komandar hare hoó, zimmadar hare hoó, komandar hare hoó sinón né? Hóde huzur hare hoó, لو كان بعدي نبي لكان عمر رضي الله عنه. Allah Rosul hoó giyói, hare hoiyé dé? Añár fore zodi nobi banaibar Allah tákito, añí to nobir doroza. أنا خاتم النبي لا نبي بعدي. Añí céc nobi, añár fore nobi no aibó, no aibó. Zodi nobi banaibar táito aito, Allah añár adoror sáhaba Umarore nobi banaito. Subhanallah bolen. Hén Umar, hén Umar, ze Umar kafer accíl age. Fore zaiyóre iman aní baade Allah héddur imanor kemota di. Hén Umar, ze Umare fura duniyai añáre ek dogore kemota salai bóle. Saudi Arob, Mokkar president, Modinar president, Jordanor president, Bahrainor president, Yomonor president, Umanor president, Dubair president, New Zealandor president, Switzerlandor president, Iranor president, Afganor president, fura duniyai agagura Turuskor president, házara fura duniyar ek dogore kemota solai de uggwá Umar. Hé Umar, ekkán gótona hoi. Ó bazi ól, hé Umaror górot thiañ hodún accíl? Ze Umar sailé cúnar falongot gúnzai faittó, fottí de ruz biriyani hái faittó. Hé Umar, Idor dui ek din age, hodin age? Idor dui ek din age, Hozorot Umarore bouwe hoódde, Id aiyér dóre, fuain furan hoór, fuain dóri furan hoór, iín loi keéngori Idot zaibo? Añár góror mazé raza aibó, razar górot ki aibó? Raza. Óite fare mulkor umottú aibó, Yomonottú, Umanottú, boro boro montiri ól aibó. Kiyá one president? Presidentor góror mazé cóñço manúic aibó né dhoóñr manúic aibó? Dhoóñr manúic. Tar fuaindór horgún zodi fáça cuça de, hé, sommanor hóti óibo. Ó Holifatul Muslimin Umar, ó president, Modinar raza, Mokkar raza, Jordan Bahrainor raza, bouwe hoódde Umarore, ekkán ham goró, fuaindúnore zure zure hoódde Idolla, e furan hór iín loi Idot keéngori beraibo? Manúic zodi añár górot meheman aile corom no dibo né? Tuñí corom no faiba né? Hedunor mazé bouwore sokor faní felai, ó holizar bibi ammar, tor hañsé kessú thiañ asé né? Nai. Añí Umar raza thík asé, añí Umar president thík asé, añí Umarottú eddúr thiañ zoma nai, zoma nai. Añár futore, e fuaindóre, Idor din hoór dibolla, noya hoór dibolla. Añáre Allah raza banaiyé, president banaiyé, muhábbot lage. Rosulottú kúci lagil, Abu Bokkorottú kúci lagil. Añí raza óiye Allah muhábbot goijjé, thík asé. Ó adoror bibi amar, añí Umar president, añí Umar Mokka Modinar raza, Turuskor raza, Yomonor Umanor raza, Jordanor raza, añí Dubair raza, hór decor raza. Ó bibi amar, adoror bibi istiri, añí Allare sakkí gorí hoóidde, Idor din añár fuaindóre hoór dibolla eddúr thiañ zoma nai. Ó Ruáingga bái, zará asó hén mazi, sén mazi, zará asó kemp lidar, komandar, zará gurufór komandar, zimmadar, Allar hañsé juab diya foribó, juab diya foribó. Añí onorár ducmon no, onorár théngot dóri maf sai. Hozorot Umaror gótonagan fúno. Hétunor mazé bibire hañdi di juab de, bibi amar, añí fuaindóre Idor din hoór dibolla añáttu thiañ zoma nai. Tóile ki goittám? Idor din do meheman aibó, one ezzon raza, Ek decór no hoó, decór raza, Kholifatul Muslimin. Añár góror mazé montirir fua aibó, montiri aibó, oinno decór, oinno decór wazir nazir aibó. Añár góror mazé dami manúic aibó, añár fuainno zodi faça hoór loi idor din, mehebanor muúntu za, zodi fusár lo tuáñr fuain hoó, zodi fuain zodi onor muúntu za, idor din zodi muúntu aiyé de óile, añár fuaindor faça cúça hoór furan hoór. Faça zubba zodi deké de óile, faça zuta, faça fen. Onottú corom no laibó né, no laibó né? Añáttu corom no laibó né? Fuaindottu sókor faní no zaibó né? Ó Kholifatul Muslimin Umar, ó añár adoror zamai, ó Kholifatul Muslimin Umar, ó Mokka Modinar president, onore tóile añí bibi hísabe foramorco di, ó bibi de, ki gorítam? Kintu halali dibi, Allattú basiban. Hóde bái, zibá Baitul Malor zimmadar háiddo montiri, híbar hañsé ceçi leko. Razaye lamar uore hañsé ceçi leker. Háiddor montirir hañsé ceçi leker. Ó Abu Ubaida ibni Jarrah roziyallahu anhu, Rosulor adoror sahaba, tuáñr hañsé Baitul Maitulor menajar, tuñí zimmadar, tuñí beggínor focáconor beton do, fulicor beton do, tuáñttu añáttu yó beton lowa foré. Raza ek jinis, zimmadari ek jinis, armi fulicor beton de de uggúa ki asé? Montiri ki asé? Ódode zimmadar asé. Hér bútore tuáñr zimmadar accíl de Hozorote Abu Ubaida ibnul Jarrah roziyallahu anhu. Ó Abu Ubaida, añí Kholifatul Muslimin hoóidde, añí raza Umare hoóidde, one ekkán ham goró na. Hoçé lekédde? Hoçé? Ceçit. Ó, assalamu alaikum. Ó Abi Ubaida, Baitul Malor zimmadar, onor zimma óilde betonor zimma. Añí Umaror beton one do. Zedún president, zedún montiri asé, one beton do. Háta holom onor átot. Onore ekkán añí request gorír, añí Kholifatul Muslimin Umar. Ó Abu Ubaida, onor hañsé ceçi lekídde, añáre zodi faro de óile, añár fuaindor idom dibolla hoón nái. Edún tiya añáttu zoma nái, añár fuaindore idor din hoór ditam. Uggúa uggúa zubba kini ditam, fen kini ditam. Añáre one kessú tiya do, diba de hañsá. Agami macor beton. Ki lekí diya? Agami macor, aiyédde macor, añí raza hísabe añí beton fai, za fai. Añáre macor beton tole felai. Agami aiyédde macor betottún añáre oggirim do, age do. Samne macor beton no loiyum. Buzí faijjó niya? Aiyédde bout imam sábe no lo bifodot foille. Oggirim. Ar age agami macor betottún añáre do. Bagala ummate lekí aijjó. Iín loi añí añár fuainnún 2-3 din baade Id aibo. Fuainnúnore hoór ditam. Ceçi hare di feçaiye? Fulicor don di feçaiye hare hañsé? Háiddo montirir hañsé. Di feçaiye menajar, Baitul Malor zimmadar, ceçi foijjé. Abu Ubaidar hañsé ceçi foijjé. Ceçi baade eçakuttún ceçi fori saiye, "Assalamu alaikum, ó Rosulor sahaba Abu Ubaida ibnul Jarrah roziyallahu anhu, añí Kholifatul Muslimin, añáre agami macor tiyagun do, samne macor tiya no loiyum, añár fuaindor idor hoór ditam, añáttu tiya zoma nái." Hétunor mazé ceçir eçakuttú lekér. Ceçir eçakuttú lekíyore tiya no de, no de. Ceçi añáriyore ze fulicor hañsé zibá di feçaiye, sahaba Rosulor roziyallahu anhu, sahaba ibá aiyore ceçi yián Umarore diyo, Kholifatul Muslimin Umar, tiya no de. Ki hoiye, eçe hoiye, one foro. Seçakuttú leikké, ulda eçakuttún fori zadde, "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu." Assalamu alaikum, ó Kholifatul Muslimin Umor. Mokka Modinar president, Afgan Iranor president, Turuskor president, Yomonor Umanor president, Jordanor president, fura duniyar president, ek decor no, házar decor president. Ó Rosulor adoror sahaba Umor, ó Umor, añí onottú ek lomboror maf sai, añí Abu Ubaida onor cóñço bái, añí montiri thík asé, kintu añár amanot, zimmadari kiyamotor maçe juab diya foribo. Hé hísabe añí onor hañsé tinnán sual gorir. E tinnánor zodi juab di faro dóile, añí onor agami macor thiañ di feçair. Ki hoiye? Oggirim thiañ dir. Héçe lombor. Onottú juab do ne, arekkán ceçir mazé juab do. Ki diba? Ek lomboror mazé one lekí diba de, añí samne ek mac ziyata tákiyum, basiyum. Subhanallah. One Umor, ek mac foijjonto basi táiba, no moriba, yián lekí do. Ó Rohingya bái, ó holizar ar adoror, hoillar buru holizar adoror bái. Añí Allaré sakkí gorí hoóir, añí onorar ducmon no, ducmon no. Añí manúcor, hono alemor, hono awam báiyor, mastoror, gurubor. Ar mone saáde fottí báiyain loi, fottí dolor báiyain loi. Ar dile saáde, añí Allar kosomer Kuran, añí dojji diba Kuranor mazé át di hoóir. Añí Kuran sakkí, eçé bekkín sakkí. Ar dile saáde, zedún ARSOr báiyain así, zedún ARSAr báiyain así, ARSAr báiyain, ARSOr báiyain, Islami Mahazor báiyain, yáror báiyain, ar zedún guruf asé, átiyar dóijje fottí báiyain, bekkínore fuañre loi ek dol gorí, zeilla niki sahaba keram Mokka hári loi Modinattún añí ekzon komandar Rosul. Añí yó mone saáde ekzon komandar ói, fottí dole buk bazai, Arkanot zai, Mok bagir loi jihad gorí, maa boinaindóre zalime zulum gorer, añárar gura gura boinaindóre raitta óile gaur uçé. Báiyaindóre zorai dóre tarare basaibólla, beimanor gulami ar no goríbolla, azadir batas saibolla. Beggín zaiyóre Arkan loi, ar mone saá Allar kosom gorí hoóir. Ei yián mone gorí, onoráre hoóidde, zodi Arkan só, zodi Arkanor azadir batas saito só, telfalor tolottú niyolto só, Bormaiya bacá yiánottú basito só, nizor dec ar Arkan hoibolla, Islami hókumot só, zodi Mokkar moton, Afganor moton dec só, ó bái, ek nombor, forore zulum gora bad do, ar zonor hók, iín ar zonor, yián zotodin buzí no faros, etodin sóiyi komandar boni no faribi. Buzíbolla toufik douk, Allahumma amin. Abbar bolen, Allahumma amin. Híkka no zai. Ó Khalifatul Muslimin Umar, Abu Ubaida ki leikké? Céçir mazé? Ek lombor mazé one juab do, añí thiañ di beçair. Agami macor beton. Ek lombor mazé one ek mac basi bade yián. Samne macottún do basi bade yián. Nombor 2, agami mac foijjonto samne mac onore zonogone raza hísabe manibo de yián. Ki hoiya? 2 nombor, onore zonogone siyaror mazé rakíbo de yián. One Khalifatul Muslimin tái fariba de yián. Zonogone rakíbo de yián. Zonogone rakíbo de yián. E dui hotá zodi juab dódde óile, onore añí thiañ di beçair, thiañ di beçair. Céçi hoiccé goi. Sai baade ar kessú no hoó. Khalifatul Muslimin céçi sai, bouwor hañsé zai. Hañdir. Ó holizar bibi amar, ó adoror bibi amar, théngot dóri maf sai. Thiañ ó, thiañ nai, thiañ nai, thiañ nai. Añár fuaindóre dis ki hoitam? Samne zin yad, ye Id ziyán aiyér, yíanor mazé horin loi beraito, ar bóle hoddin faribó no faribó. Ó fut, tuáñrar babottú thiañ nai, thiañ nai. Furan hoor loi beraito, noya hoor dibolla thiañ nai, fuaindóre buzai hois. Kiyá? Seçi bor. Añár adoror sáhaba, Baitul Malor zimmadar Abu Ubaida ki leikké? Ek lombore leikké de, añí agami mac basiyum de hoó. Dui lombore tai siyaror kemota táibo de. Ó bibi hoó, añí ek mac basibó de yián Rosul uddá hoói no faitto. Añí keéngorí basiyum, basiyum. Dui lombor, añí edde hailla zudi zonogone añáre no sa, añí raza no tákiyum, arezzon, ar siyarot arezzon. Añí e thiañ bóle añáre, añí keéngorí diyum? Añí zodi mori zai, yián mani Abu Ubaidar hotá óilde, añár thiañ hone fusibó? Añí zodi mori zai goi, oggirim thiañ, tuñí zodi sóori no goró, e thiañ hone fusibó? Tuñí juab do. Ó bibi, tui fuzi faribi né? Hoó de añí keéngorí fusiyum? Tuñí mori zaile, tuáñr oggirim maincór thiañ añáttu kúñzile, Baitul Malot Abu Ubaida zodi kúñze, roziyallahu anhu. Hé hísabe, tóile tuiyó tá, fuaindóre ekká buzá, añí Umorottú thiañ nai, fuaindóre ki ditam? Noya hoor ditam. Ó zimmadar báiyain ól, kemotawala báiyain ól, mazi báiyain ól, théngot dóri maf sai, insa gorí hoiyé de no. Ki juab diba kiyamotor maçot? Ki juab diba? Allar kosom, ekká ummika fissai mari no fariba. وامتازوا اليوم أيها المجرمون, ikká tui asami. Edike keéngorí juab dibi? اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. De hísab, ki ki goijjós. Yar fore misá hotá cúru goille mottor اليوم نختم. Mohór mari dibo, وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم. Áte hoibo, thénge sakki dibo, goribi ki? Kuranor ayat. Huzur, hoide misá hotá no, no. Kuranor ayat. Alemottú fusárle aró alem asé. Kiyamotor maçot ki juab diyo? Zorra zorra hísab loibo Allah. Zorra zorra hísab loibo. Leker Allah ere CC camera bosaiye. Ki bosaiye? CC camera. وإن عليكم لحافظين. Allah hoódde añí CC camera diyí duizon. Guinda diyí duizon, zin tui de no dehór. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. Guindaye deher, ferista leker, Allaye deher. Kiyamotor maçot memori dhukai dibo, sá abar ki goijjós? Ki juab diba? Ó bái, ze bou fuaindóre ar zone zulum goríyore hókkor thiañ hábar, hé fua beçiye sakki dibo tare jahannamot de. Hé fuaye sakki dibo itare jahannamot de. Bouwe sakki dibo beçare jahannamot de. Fuainde sakki dibo babare jahannamot de. Muktodi sakki dibo imamore jahannamot de. Pabilibe sakki dibo netare, komandarore, mazire, motuwallire jahannamot de, komandarore de. Hoódde huzur óine, Sura Ahzab, 67, 68 nombor ayat. ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Añí háiye de no, zamaiye hábaiye de. Añí jahannami óiye de no, zamaiye banaiye de. Añára goijjí de no, abbaye goráiye de. Añára no sini, abbaye hárami hábaiye de. Basi faribó né? Bái, guccó no onora, añí tuáñra beggúnor théngot dóri maf sai. Muhábbot gorí aiccó. Óito fare ahéri boyan ar yián. Abar aibar zonno biccác nai. Óito fare ar moot óibo, óito fare ar kanot óibo. Eddur. Hé hísabe muhábbot gorí hoóir, bái, dilor mazé gañti rakó, incállah, nozor hoiddé nai, Kuran hádis dolil di. Kuran hádis dolil di, لا يدخل الجنة لحم Jonnotor mazé gusto uán no zaibo, gaa uán no zaibo. Nabata mina suhti. Hozorot Jabir roziyallahu anhu, Allar Rosule formadde, ó bái, ó amar adoror ummot, la yadkhulul jannah lahmun. Jonnotor mazé gusto uán no zaibo, no zaibo, yar mani gaa uán no zaibo. Ze gaa harami hái loi ar zonor hók loire zuraiye, ze gustot, ze roktot ar zonor hók, jonnotot no zaibo, কখনো ঢুকবে না। Allah añárare buzibar toufik douk. Allahumma amin. Hé hísabe ki buzái de? Hozorot Umar Idor din fuaindóre hoór dibar kiná? Thiañ nái. Meheman aiccé Umaror górot, ar uggúa, ar decór uggúa baccá aiccé. Hána háito boiccé, mehemanor fuare nize boiyé no cúinno. Hána háito boiccé, boiccé de héçe, sáda hána, sáda cita. Niroc hána, ruthi. Hóde bái, gusso assé, nuaibó, nuaibó, iín loi. Hóde onora zano né? President, presidentor gusso górot ken bazi, sáda cida hána gusso assé? Nái, eilla hái de. Añí Umar eilla. Onora, onora Allar Rosule hoiyé de, "لو كان بعدي نبي لكان عمر." Añár fore nobi aibar táile Umar nobi óibo. Hén hoiyé, dui lombor mazé, "لو سلك عمر في سكة لسلك الشيطان في سكة أخرى." أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Ze Umar rasta bái zaile, hé rasta báttu cóitan ar rasta bái zaito. Cóitanor dhoraite Umar, en uggúa hók decór raza, onor góror mazé gusso tusso nái, eilla hána. Añí sailé fariyum, solor gusso, uñçor gusso, rus birani, fottí din firizottú niyalai. Kintu kiyamotor maçot zodi Modinawala, Mokkawala, Yomonwala, Jordan, fura duniyar ummot zodi sákki de, añára gorib accílam, ruthi loiyóre dhail loi hái, Umore fottí din gusso di háiye. En zodi hoódde óile, añí asami boniyum, asami boniyum. Hétolla gorib obdel gorí hái de, subhanallah bolen. Ken Umar? Arekkán hoódi, Hozorot Umar Modinar bazarot giyé, mu bañdá, ki bañdá? Mu bañdá, endilla bañdá ya, endilla nekab diya. Uñçor bazarot giyé de, hone hondilla gorér, dalali talali gorér ni saibálla giyé de. Foóñiccé. Zaiyóre hoódde, ibá hotiya uñth, 300 derham, homtom asé né? Hotiya diba. Mu kúille. Abba, one fua ibá. One aiccé de hoódde, ó fut, tui hoóñtte uñth biyari óili. Abba, ore kessú thiañ dila zomai, ammattú kessú loiyí, iín loiyóre 150 derham uñththua loiyí. Leça, faça, saitthana bái uiththé de uñth, ebbe háñçi no faittó, híbare loi bolaiyí 3 mac. 3-4 mac bolaiyóre besi de abba guná óibo, no óibo. Toi tui 150 thiañ di uñth loi, 150 derham di loi, 300 derham. 50,000 thiañ di goru 1.5 lak thiañ di beci guná óibo na? No óibo. Loiyé Romzanor age beci kurbainna bolaiyóre guná óibo né? No óibo. Kiyá? Híyan bebsa, yían ki? Betal hodún asé, héilla jaiz nái de. Ki hoódde? Hozorot Umar ki goijjé? Fuare hoódde, ó fut, tui bolaiyós thík asé, hábaiyós thík asé. Ó fut amar, thík asé. Ó fut, tui leça uñth, faça uñth, 150 derham di loli, 300 derham di bec, halal. Bebsa halal, 4 mac, 3 mac hábaiyóre bolaiyós. Ó fut, halal thík asé, tolla halal no óibo. Kiyá? Tui zedún besibi, tui 150 thiañ loi, 150 derham loi góttu nizai, ziín loiyóre uñth loli, hé thiañ iín nize faribi de, lafor thiañ zun, aró 150 derham, 100 derham, lafor thiañ górot nizai no faribi, no faribi, no nizai, Baitul Malot sorkari bajetot zoma dis. Kiyá? Halali thiañ, héçe ká diya fore, añí bebsa goijjí de, 3-4 mac hosto gorí uñth sorai. Héçe ká diya fore, bebsa halal, Rosule hoiyé, tuñíyo hoiyó, ó fut, bebsa halal, hoçé soraiyós, añáttu de ek gorá zaga nái. Ó neta bái, tuáñrare hoiddé. Ó zomidar bái, motuwalli bái, zará zimmadari gorór tuáñra, zará dhoóñr manúic, zará insáf gorór tuáñrare hoiddé, guccá no óiyo.